Macondo era ya un pavoroso remolino de polvo y escombros, centrifugado por la cólera del huracán bíblico. Cuando Aureliano saltó 11 páginas para no perder el tiempo en hechos demasiado conocidos, y empezó a descifrar el instante que estaba viviendo, descifrándolo a medida que lo vivía, profetizándose a sí mismo en el acto de descifrar la última página de los pergaminos, como si estuviera viendo en un espejo hablado. Entonces dio otro salto para anticiparse a las predicciones y averiguar la fecha y las circunstancias de su muerte. Sin embargo, antes de llegar al verso final, ya había comprendido que no saldría jamás de ese cuarto, pues estaba previsto que la ciudad de los espejos sería arrasada por el viento y desterrada de la memoria de los hombres en el instante en que Aureliano Babilonia acabara de descifrar los pergaminos, y que todo lo escrito en ellos era irrepetible desde siempre y para siempre, porque las estirpes condenadas a 100 años de soledad no tenían una segunda oportunidad sobre la tierra. Y su acento, sin dejar de tener aquella música que le era peculiar, se hacía lento y profundo al pronunciar palabras suavemente articuladas, que en vano probaría yo recordar hoy porque no he vuelto a oírlas, porque pronunciadas por otros labios no son las mismas, y escritas en estas páginas aparecerían sin sentido. No sabes qué es amor. Aún no has probado esta mezcla de néctar y veneno. Ignora su embriaguez, sus arrebatos, sus dudas, sus placeres y tormentos. Muchachos, ¿cómo están? Bien. Mi mamá tenía un perrito, tenía un canijo, tenía un gallito. Esos 3 animalitos se comunican su desventura. Esos 3 animalitos se comunican su desventura. El perro ladra el conejo, el gato hace ratón. El perro ladra el conejo, el gato hace ratón. El gallo que no es pendejo, bate la sala, estira el cachón. El gallo que no es pendejo, bate la sala, estira el cachón. Oh Blanca, Blanca hermosa, ¿por qué me tratas así? ¿No sabes que la desgracia de compasión es digna? ¿Por qué me tratas así? En balde te demuestras a mi cariño altiva. En pechos como el tuyo no cabe la perfidia. Porque me ves la cutis de la color de la tinta. ¿Acaso crees que es negra también el alma mía? ¿Por qué me tratas así? Las piedras más bonitas en el carbón a veces se hallan escondidas. Le basta a mi desdicha un beso de tus labios, de rosa y clavellina. ¿Sabes que la desgracia de compasión es la mata de mi suerte, ya seca de afligida. Estoy en la parranda, no me acuerdo de la muerte. Este es
Voz del exilio, voz de pozo cegado, voz huérfana, gran voz que se levanta, como hierba furiosa o pezuña de bestia, voz sorda del exilio, hoy ha brotado como una espesa sangre, reclamando mansamente su lugar en algún sitio del mundo. Cánteme un bambuco de esos que llegan al alma, cantos que ya me alegraban cuando apenas decía mamá. Lo demás será bonito, pero el corazón no salta, como cuando a mí me cantan una canción colombiana. Ay, qué orgullo me siento de haber nacido en mi patria. Y para mí una muchacha perladita morena, o una mona de ojos claros de suave piel montañera. Muchachas, música y trago de la tierra de mi llano. Ay, qué orgulloso me siento de ser un buen colombiano.